Ya, video kali ini adalah cara bagaimana kita menambahkan suatu produk kategori baru terhadap suatu CI yang sudah kita buat. Caranya kita bisa mengakses standar configuration pada application administration console, kemudian kita create pada produk kategori. Nah, di sini ada product type. Di sini kita tidak boleh salah memilih produknya. Kalau misalnya dia itu service, kita buat dia service. Kalau dia application system atau application, kita buatnya di software. Contoh, kita mau menambahkan suatu produk kategorisasi baru untuk CI yang jenisnya application system, yaitu Jalin, yang sebelumnya sudah pernah kita tambahkan. Jadi di sini kita pilih software, kita pilih dia application system, kemudian di sini kita masukin dia adalah service karena dia layanan eksternal, kemudian Jalin di sini. Setelah itu kita set dia untuk semua company dan kita add. Oke, setelah berhasil kita tambahkan, kita coba cek ke CI yang sudah kita buat, yaitu Jalin, untuk kita update produk kategorisasinya. Kita ke Asset Management, ke System, Application System. Kita search yang Jalin kita sudah pernah buat. Oke, kita coba update produk kategorisasinya. Di sini sudah muncul service eksternal Jalin. Oke, kita bisa cek dia ke Incident Management Console. Kita create new incident. Di sini kita pilih dia layanan antar bank. Kemudian kita pilih dia yang mengalami gangguan, saya adalah Jalin. Kita cek di resolution kategori, kita udah bisa set itu service eksternal Jalin. Seperti itu. Terima kasih sudah menonton.